je ndifuza gukina umupira amuba kazoza kanje mu buzima bwanje akina ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye uburyo nanze aho ngiye bazovuga ati ujya mona yakinye. Oh ja. Iterikiteka Raïssa umukinyi w'Intwarikazi muhejeje gutsinda umugwi wa Etoile du Matin ibitsindo bitatu kuri kimwe gutsinda ibitsindo bitatu kuri wewe bivuze iki? Birampimbaye cyane kandi uko nari nateguye match nari nifuza yuko notsinda n'ibitsindo birenga bitatu. Iyo umuntu wese ariko arakora igikorwa abafise umuntu abagenda agirako canke yigirako muri uno mupira muriko murakina wewe umukinya guhimbara wumva ko wifuza gutera imbere nkawe n'uwahe? Nka Bellingham. Kubera iki ukunda umukinyi Bellingham? Bellingham ko yana umukinyi mwiza arakina tuje. No musi rero muratsinze umugwi wa Etoile du Matin abakunzi b'umugwi w'Intwarikazi ubutumwa rero bahaye n'ubuhe muri rusange? Ndabasaba yuko haba mu bibi cyangwa mu byiza aze baradutera intege n'aba president nagenda basabe nyene badutegurira entraînement zikwiye kugira twitegurire irindi migwi isigaye iri inyuma kugira ngo tuzoyitsinde. Mu nkino zitanu ukwije ibitsindo indwi mbega ihangiro rya Raïssa niri? Ihangiro ryanje nuko nokina umupira nkatera imbere nkaja no muri equipe nationale ndifuza no gukina nkasohoka mu bindi bihugu bitandukanye. Je ndifuza gukina umupira amuba kazoza kanje mu buzima bwanje akina ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye uburyo nanze aho ngiye bazovuga ati ujya mona yakinye umupira